Damini debatana sumurun sen saluhu roha, imana mangaramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita naudi di hita imana tersurat di Markus bidu onom ayat 10:41 ayat 20 sia songonom mahatani Tuhatta. Jadi terbikima tu Raja Herodes enunga terbarita guarni Yesus pola didok nunga hehe si Yohanes Padidi sian akan amati idolana ubahen perhukukun si songoni ibana adong manamadok si dia do ibana na asing musia madok panorirang do ibana sumat tu akapang na julu ala yang go si Herodes dung dibigi ninna do si Yohanes nang ubo tapi uduna ido ipahehe Aidi suruh si Herodes itu na julu na manakop si Yohanes doho makrukun siala si Herodias par di hutani angin si Filipus na nilakupan na. Aidi do si Yohanes do si Herodias dan jadi diho anggi burungi. Jadi hosong marohani si Herodias di ibana senaing bunon na do ibana ala dang terpatu pasang. Nama birdo si Herodes nida si Yohanes ala naditadda ibana halak nati roha jalan abotor jadi do ibana jala boha dorohana ubigi camitana hut di halomo habana dungi cupang ma arena unge ima are hatu tubuni si Herodes dinabahin panganon ujuan ibana dia akana sangat do dia keidu di soldado dia keraja sian Galilea. Jadi bongok ma boroni si Herodias tu bagasan manortor. Jadi solo mamatani si Herodes do akadongan na si gebit idok. Raja ima tu boroni pangido sian ahu manang ia lomo nirham lihunok kulituhun. Laos dio rihun do tu guru-guri manang dia pe si pangido nami Rodi satonga harajok di sena lihunok kulon. Jadi ruar ma buru-buri madok inang na ma pangido aku. Jadi nama uluni si Yohanes Padidi ma. Jadi humalampu maibana bongot tu adopan ni rajeng dipangido ma saunare malehut tuahu di atas pinggan uluni si Yohanes Padidi. Marsaksi tu ma rohani rajeng alani akka ware dohot alani akka ginokunne dangolo ibana paujatun buru-buru ini. Jadi mamitor disuruh raja mahu kupas nasada didok matu ibana mangalap uluni si Yohanes si gebelahu mahu pasi mangbotak uluna di bagasan uluni. Jadi dibuat ma ulunai di atas pinggan di pasah mat tu anak buri jala buru-buru yang aliat tu inangna. Asadung dibiki akasisian si Yohanes nama saya Roman sida dibuat ma bak kena jala ditanam ido sahana. Urian itu hatana hina hulungan di bagasan Yesus Kristus songon tema ni trupu tahun hiras niroha makatahun hasit tongan berani menyuarakan kebenaran. Dia makadonga saha porsiaon di sadaluat adong ma sadaraja nasai marlomo-lomo. Jala terbarita do raja nama saya kejam jala lomo na do mananga hapik kosaw mananga na di bagasar rohana. Jala di kuari do raja ima raja Simokus alania ala sudido rakyatnya dan diperjudul dia memeras rakyatnya dengan pajak yang sangat tinggi. Ala di sadetiki Rajaun lama mana merburu tuhu dan Allah salom ruhana merburu. Ala tiba-tiba di merburu mana di tengah-tengah ni hutan ini tepu masuk hudana siapa sepilih dong tepu so hudane dibereng raja bahasa naik tepu udaun so nerana. Itu rumah bana di beri mana mah HP adong di juluna ulu double kan. Songoni
Roma raja tur dibuat ma senjata pedang na pisau nan luar biasa. Pisau raja ne neng ditibas ma uni uluki. Alai tok memakatai uluki. Jangan bunuh aku. Inna si uluki ma tersungguh si tutu maraja. Bui uluku makatai inna ruana. Uluku harunai onana. Makatai uluki hidup ma. Kenapa kau bicara inna raja ma? Dusong ni Roma uluki madok. Ala tersunggut situ dalam katai. Aku sebenarnya adalah ular ajaib. Gebe Roma raja Songgorohan ini sukun. Jadi aku adalah seorang utusan dari langit. Namun karena kesalahanku, aku dihukum. Dan aku menjadi ular. Jadi unang pola bunuh. Inna manang apa giduam ulepe. Inna uluku matu raja. Ala tumar pikir ma raja. Turomba ma ala ni mokus na tur di mana. Benar. Atong masih pas atau kutuhonin na uluki ma raja. Roma raja. So naso persyedo awin. Apakah perlu uang dan harta bagi Roma raja atau bay maju mas diau sakamar dohot hebe sakamar nen molo na tohoro molo lang tohonong kutepun ulumi nama alay siap ninna uluhima nggak mau nunga hubain di kamarmu sada hebing doh sada mas ninna lungi lau maraja diberi gimana mah anggo di perjalanan itu pudorohana bergeus dora uluhi alai udah saya mana di stani masuk mana tuh kamarna diberi gimana mah berbuju gimana di dalam itu di bagasak kamar nih aku hebing do aku mas saya luar biasa mana jala mas saya lasi marohana ala nunggulang katana alai nam pesongoni di mana kaya ni tunggu saya makus depe mana tunggu pe saya diperas akar rakyat ni bisa detiki arung marona metua Roma tu istana diureka pengawal nernya masuk berubah alai saya di pasaun ima nenek nemetua ma saya ingin bertemu dengan raja indah marpane belum dibawa tu raja di ma oke suruh masuk nenek Roma nenek nama tuwe di dok ma opung-opungi raja nami au nian dangi siau ninna alai au songun suruh ni di bata paingotor raja di dok ma jangan rakus raja nami ala artai pasatokinan be nunga budak kubereng akaraketi tangis jala mangadui ala terus raja memeras memaksakan pajak yang sangat tinggi lungi dibigi nasihati terodo raja ala di ipudai ala dijamitai bahwa harta ini hanya sementara memang dan harta itu tidak berguna jika Tuhan tidak berkatinya terodo raja mangamu teripa masuk mana oke masukkan ke penjara dari penjara homa upung-upungi alai dong di penjara hom di bana di bagas penjara saya martang yang bibana asa di padau akabana alai itik kimurung tupu marong hima borngine Roma gempana gugu alai ala nilas ni rohani raja gudang ni hepengna do gudang ni mas ni ala ni gempai nunga marlari sudia kapengawala do sudi rakyat dangarong bena tinggal di istana ala yang guraje tung masai sonang di mana mulung ala ni gudang ni hepeng ni ala ni gudang ni mas ni alai daksa dari mana dung sai gempai Roma musia kajolme tu istana di bilang mastane nunga gudang rubuh
masuk matu kamar ni raja di bereng ma raja nunga mate tertanong alani hebeng do alani masne di purumi di pamate artaima ibana di pamate imana kaningai emas nama segurangi ora dang bui bergerak raja gabi mate tertimpa alani arta nagurangi terkubur. Semua emas dan harta yang disimpannya terkubur dalam tanah tubuhnya. Ima raja namokus nak keningani. Naso olo manangihun. Ima suara manang jamita nasihat ni upung nama tuwe. Alan dia makadong saha persyang. Aru den dohonon ni. Barita namar donga puring. Sumaldo tabigi padohan. Berani karena benar, takut karena salah. Asal patana unang mabir madok na sitong. Mau lope ikut si suku, mau lope konsekuensi. Akka kebalannya te alani natahatahunya sitongani ikun. Dipencarakan bahkan iyo na tidak diterpukon. Yohanes, si Yohanes pendidi alani hasitongan, alani ima puda, alani ima jamita. Dia tidak pernah ragu, berani karena benar, takut karena salah. Nampai ikut taida di ujungnya adalah dendam daripada imanakanya ni si Herodias. Dendamnya imanakanya ni tu si Yohanes. Dendam akhirnya alani nasihati alani purei gabe ikut ditapul ma rukung manang dibuat mauni si Yohanes. Dia makadong asaha persyang molo tidak setu pukon sian teguran name be dosa sitongan bermula dari sebuah teguran yang berupa nasihat alai menimbulkan kekejaman dan kematian si Yohanes. Ternyata menjadi orang yang melakukan kehendak Tuhan, melakukan apa yang menjadi tugas dan tanggung jawab. Memang dang mau habis hidup benar Tuhan Yesus menangis nengyok mengutunang itu masilang. Hidup nanti hida di si Yohanes ikut dituhu. Kedudukan dan posisi ni si Herodes nakaringan isong raja baima tidak dang membuat hadamian dang membuat kenyamanan. Tetapi kedudukan dan posisi manang jabatan membutakan hati, membutakan iman, membutakan pikiran Herodes. Idun tidak kayaknya diki ulang tahun di Borunei. Bangiridun depannya, awalan ala unang mengurungi di bawah ni ibana songon raja di Juruniaka, pembesar-pembesar perwira-perwira orang-orang terkemuka na di Galilea. Aku diului pangiduan di Borunei. Lapatan na idot tersi ima kesempatan nabi nani si bulis. Jada gengsi, sumpah. Nasempat tong, di hati daku nasempat bersumpah si Herodes. Nekon oluanna, api dipangido ikon oluanna dan dibutuh ibaneng. Tetapi Herodes adalah tidak melihat rencana Tuhan, tidak mau membuka hatinya. Hanya persoalan karena jabatan dan tahta. Buido kami mago, imana kengani, holong nirohan. Sesungguhnya, mulut ida sa sitong na kengani si Herodes, masay holong borohan atau si Johannes Pembaptis. Si Johannes Pendidi, tabuli bigi jamitana, cara lomoro hana dia ka udana do dia ka hatana. Alai ala nunga urusan gengsi, urusan pemerintahan, urusan duniawi, dan perlu dibebana sih. Molo peta ide dia wakadongan sian dendam ni sahalak buru-buru ima si Herodias istri ni si Herodes. Setabi dia maka paroktuan aka buru-buru. Idu na ide nang sian parang na berjuni si Hawa na mingguda. Lalu si situ nang si Herodias yang menjatuhkan suaminya Herodes. Alanido berengonta kan harus hati-hati. Gimana kayaknya ini? Ketika Herodes tidak bisa menguasai, tidak bisa dikontrol, tidak bisa melihat dalam sebagai kepala rumah tangga kesempatan si iblis menguasai hatinya. Akhirnya tidak
Orang noti do paramiduan ni borunai betul bioloido. Dia menari-nari di atas penderitaan dan kematian si Yohanes Pembaptis. Alanya makadoa sahapur siang budu masa nasongoni. Alanya ka permintaan, alanya ka permintaan istri. Ketika suami tidak jeli, ketika suami tidak mampu songon, si harus nak ngani buima gabe mengorbankan nyawa orang. Hidup benda kurang tidak dipertikin. Gabe kurang songon si Herodes ketika tidak bisa menguasai istrinya, tidak bisa ia menakengani dan bui dikontrol dan bui dikuasai nang akka pengiduan ni boruna geleng na. Ketika dibanding-bandingkan bui gudang kejatuhannya ke suami. Apalagi dipertikan kurangnya ke suami kejatuhannya karena apa? Karena godaan-godaan. Idodot akka dendam-dendam. Bui dakengani dipakai simbolis sian akka nasi. Hanya maka doa sahapur sian, mari kita belajar untuk memberikan pertimbangan dan keputusan untuk kemuliaan nama Tuhan. Belajar untuk selalu menerima nasihat dan teguran yang baik dari orang lain. Belum Peter tak anggap teguran dan nasihat itulah kebencian, dendam, akan berakibat kematian dan akibat kehancuran. Maka Tuhan Yesus menekan ini, memberikan kepada kita diam asa berani karena benar, takut karena salah. Setiap keputusan iman akan ini ikut berani tak nampi ikut dapat tahamat yani. Alai tengok Maria makadong sahapur siaon. Hidup benar, hidup nak ini berani menyuarakan kebenaran. Asa songon si Yohanes Pembaptis meta tidak pernah takut menyatakan sebuah kebenaran. Hasil tongan nampi ikon hosane. Alai tengok Maria makadong sahapur siaon. Dendam adalah keinginan yang sangat kuat untuk membalaskan dan mencelakai, akan membawa dosa yang besar. Dendam adalah iman akan ini salah satu perasaan manusia yang berlawanan dengan kehendak Tuhan. Dendam adalah menghancurkan kedua belah pihak. Dan dendam adalah justru membuat kita tidak pernah bahagia. Dendam akan membuat kita hancur. Karena itu, unang mah adong cek kita dendam, unang berang mularong teguran. Mari kita anggap teguran itulah sebagai nasihat, sebagai khotbah, sebagai untuk memperbarui diri. Jangan pernah mengorbankan orang lain hanya karena teguran, hanya karena nasihat. Alan ima dewa kadongan, iras ni roha, maka tahun hasit tongan. Amin. Mulia tema diho ali Tuhan dewata, marhiti hatam nabedi. Amin.